Kiban na? Hai, biasa kan? Oh, rencana keuneuk jak? Rencana na acara bacut nah. Mupreh ngon lé. Peue acara? Hana acara pertemuan, cuma peue kheun nyoe preh rakan lé sapat pakat jak tiga meunoe. Ka nyang keu peugah telepon, hana telepon mungkin that orang. Oh, pane awak kan? Hana awak, nyan awak Rusia, nyang tempat kerja man na acara pertemuan dipeugah bak tempat kerja. Oh, Rusia. Oh, na, oh, berarti dah ke tempat kerja ni? Oh, macam-macam bangsa na, cuma na awak Indonesia, awak Aceh, awak Afghanistan, Aceh kan. Oh. Cuma kerja, hai biasa tanyoe kerja kan, cara mita péng kan. Ya. Ah, iyalah kan. Berarti jai awak kerja bak pabrik awak droe ke? Bak perusahaan awak droe ke? Hana, lebih kurang sekitar nyan na iboh berarti boh dua droe, dua droe berarti. Inoe sekitar 250 teuk. Cuma nyan Oh, 250 droe teuk? Nyan nasi awak bak office lah kan. Oh, berarti jai, berarti rayeuk peue bagian buet? Hana, nyoe ada bagian lôn kerja nyan bagian ekspor nah, ekspor impor mah barang-barang paket meunan. Jadi kerja mah hana hai man bu kan. Nah, relax kan? Ah, tapi lôn gohlom handset nah, gohlom jeuet nyan. Boleh lah. Payah rencana jeuet pokoknya. Hana teuoh nyoe peue kheun cuma yue praktek lé selama 15 uroe lah meunan. Meunan lah. Ya, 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 ya. Nyoe pane awak meucat awak? Ah, na ngon cit awak Jerman lah. Khairul, Khairul. Oh, Khairul Jerman. Na nyang jak uroe nyang keunoe na? Oh, nyang bak acara nyan? Bak acara. Oh, Khairul pih cit. Trép that dia hana apa ikut anak menumpok ngon droe lé. Emang. Ai, selama watèe tajak uroe nyan u Jerman kan, ngon watèe awak nyoe. Ya. Nyang keu nyan menumpok nyan, hana menumpok lé. Ah, nyang keu jih ka bareh man peue kheun ka teurimong masalah sikula dih, jih ka bareh man kan. Cuma jih peue kheun ka jijak ngon pemerintah. Mai jak keudroe. Man baroe nyan na meuturi di Banda Aceh mungkin le tsunami lah. Nah. Nyang keu maka jih lôn watèe kuingat u Aceh kira aju kan. Kiban kupeugah na. Pulang bala tsunami kian. Kiban. Ada bayangkan Banda Aceh nyan kiban inoe. Gaji kan? Ada mendadak peugah gede. Ada meulakèe kan, beujroh beu kan. Beugöt lah. Di lôn na tinggai jamé Banda Aceh kan. Di apa? Hana tinggai bak awak nyoe Darussalam inan. Oh, Darussalam. Darussalam inan, asai ka malam, apa ni na teuma. Awak nyoe ka galak-galak gitar ke? Pandai nyan, main gitar. Ya, memang ureueng kira masa-masa awai ni kira aju mang. Hana tahu bayangkan, nah. Ya. Memang cukup mangat. Watèe gohlom nyan, nah, gohlom tsunami lah. Watèe gohlom tsunami, ke that na, ada lagèe kiban kan cukup happy meunan, nah. Ya, memang masa-masa nyan kita ada di mang. Kiban takheun tanyoe walaupun lagèe nyan nanggroe tetap teuingat tadi. Kiban teuingat nyan keu tanoh-tanoh indatu tanyoe, kiban teuingat lé. Jadi tempat kelahiran. Walaupun tanyoe ka tajak ke ujong donya, jadi nyan tetap tanoh indatu tanyoe nyang harus tanyoe. Ya, tak nyoe kheun awak nyoe kheun. Lagèe kacang lupa kulitnya hanjeuet nah. Ya. Nyan hana beutôi. Tak boleh dilupakan nah. Sabab tanyoe ureueng-ureueng Aceh. Tanyoe kan indatu-indatu tanyoe memang kurang gaho geujak jameun nah. Uroe jih tadeungoe u Malaysia, eh? Ya. Tapi tetap geugisa bak thot. Jika lagèe nyan tanyoe pih akan saboh masa kita buka cit meusti jih. Tak tahu sanak keluarga ke. Nah, lagèe nyan, tapi nyoe hana telepon-telepon tu. Hana telepon tu? Oh, mungkin hai, kadang sih, betul kan? Mang watèe acara jih mang tak ada. Di kemudian, mang bak tajak lom, mang. Ya. Bak tajak man hék cit kan? Kon nyan pun, kon tajak ngon kereta tu kan. Oh, jak ngon kereta. Oh. Kon nyan tajak ngon thok, ngon kereta api kan? Ya, halo, assalamualaikum. Alah, lôn ka hék kupreh inoe, kiban janji lé. Oh, dalam perjalanan, oke. Ngon soe jak man? Oh, inan na peuet. Oke. Ka keuh lôn jak ngon kereta sana, teman. Oke. Ah, kamoe ka siap, Mang. Tinggai jih mantong. Man droe keunan ka jak, Mang? Cuba. Hai, bèk na halangan, tajak jeuet. Oh, jak jih, Mam. Oke lah. Ka jeuet lah lôn preh inoe rumoh Mam dong, oh. Oke, assalamualaikum. Oh, kiban ka, Mam? Ka bajak barang. Hai, cerita jih lagèe haba nyan berarti. Ha, ka barang keunoe. Hai, berarti ka jeuet tasiap-siap kan? Ha, hai, berarti hana trép lé kan? Berarti jak jih keunoe ataupun tajak ju teh? Hana peue, tapreh awak nyan dong. Oh, tapreh awak nyan. Ha. Awak nyan ngon soe? Na peuet lam awak nyan dong. Peuté soe? Peuté Muklis, eh. Muklis, Muklis, si Mukhtar. Nasrun. Mukhtar jak. Mukhtar jak cit. Ah. Hai, mangat lagèe nyan berarti tajak dua boh keureuta jam taun tu lah. Ya, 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 ya. Lagèe si Jul kiban jinoe? Si Jul panen. Hana beutôi. Maksud jih kiban tapeugah, hana uroe nyan ipeugah phon kai neubuka. Peue kheun, neumeukat lagèe bak toko Asia. Tapi kudeungoe hana jadi lé, man mungkin kadang na plan laén, ah. Hana teupeu. Ya, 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 ya. Kadang lagèe berhasil cit, maksud jih. Iji pih hana fokuskan teupeu-teupeu lagèe nyan kan. Ya. Hai, lagèe haba nyan kan berarti buka jeuet thang, ka jeuet tajak jeuet jinoe. Ka jeuet lah, Man. Oke. Ka jeuet ya, Man? Oke, oke lah. Oke, oke. Ka jeuet meunan lé, tajak jinoe ju.